Yn y clip fideo yma, nawn ni drafod y mathau gwahanol o ddata sy'n bodoli. Yn gyntaf, mae'n bosib rhoi data i mewn i ddau gategori gwahanol, sef data ansoddol a data meintiol. Nawr, data ansoddol yn gyntaf, mae'r math yma ddata'n delio efo disgrifiadau. Dyn ni'n gallu arsylwi y math yma ddata, ond dyn ni ddim yn gallu ei fesur o. Enghraifft, buasai dull o deithio'r ysgol, bws, car neu cerdded efallai, yn data ansoddol, lliw'r llygad, glas, brown neu wyrdd, eich hoff anifel anwes, ci, cath, cwningen ac yn y blaen, neu gwneithuriad eich ffôn symudol, boed o'n Apple neu'n Samsung. Mae hyn i gyd yn disgrifiadau o bethau, felly dyna sy'n neud o'n ddata ansoddol. Ar y llaw arall, mae gennym ni ddata meintiol sydd yn delio efo rhifau. So unrhyw beth mwy na lai sy'n gallu cael ei fesur. Felly, fasa taldra person mewn modfeddi neu mewn centimetr yn data meintiol, tymheredd yn rhyw ddinas rhywle am hanner dydd efallai, faint o frodyr sydd gennych chi, neu yr amser ydych chi'n gymryd i gwblhau ras. Nesaf, mae yna ddau fath o ddata meintiol i'w ystyried, sef data arwahanol a data Di-dor. Nawr, mae data arwahanol yn cymryd gwerthoedd penodol yn unig. Felly, buasai'n maint eich esgid chi yn enghraifft o ddata arwahanol, dim ond hyn a hyn o rifau fedith maint eich esgidiau fod, boed o'n rifau cyfan, fel 4, 5 neu 6, neu efallai yn defnyddio haneri, fel 6,5, 7,5 ac yn y blaen. Mae sawl can sydd ar albwm yn enghraifft o ddata arwahanol, cyflog nyrs, neu faint o chwiorydd sydd gennych chi. Ar y llaw arall, mae data Di-dor yn gallu cymryd unrhyw werth o fewn rhyw amrediad penodol. Felly, fasa hyd eich traed chi yn data Di-dor, neu y tymheredd rhywle am hanner dydd, neu yr amser mae'n ei gymryd i seiclo o Rhyl i Abergele. Nawr, dyma ni chydig o enghreifftiau, gawn ni gael trafod fan hyn pa fath o ddata dyn ni weld. Yn gyntaf, hoff dîm pêl-droed bechgyn 7E, wel, beth sy'n ei ddisgwyl cael fan hyn? Pethau fel Lerpwl neu Manceinion Unedig. So hein yn ddisgrifiadau o enwau tîmau, felly mae hwn yn ddata ansoddol. Wedyn, pwysau ci, wel, so hwn yn gallu bod yn unrhyw beth ydy gwir, boed o mewn pwysi neu mewn kilogramau, felly mae hwn yn ddata meintiol a Di-dor. A golaf, nifer y gefnogwyr mewn stadiwm rygbi, wel, mae haid i hwn fod yn rif cyfan, fedith nifer y gefnogwyr mewn stadiwm rygbi ddim fod yn hanner neu'n chwarter, ond mae o yn rhywbeth yn ei yn fesur, felly data meintiol ond arwahanol ydy hwn. Cyfle chi wan gael cynnig arni, dyma ni 6 math o ddata gwahanol ar y sgrin, fedrwch chi adnabod y fath o ddata sy'n cael ei reid ym mhob un. Meddyliwch amdan hein am ychydig o funudau, a dyma ni yr atebion cywir wedi ymddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.